fakamonūʻia ho hala fononga, fakaola hono finangalo ʻiate koe, pea ke ne tāpuekina lahi koe he taʻu ko eni. Ke ke ongoʻi ʻoku muimui ʻa e ʻEiki ʻi hoʻo moʻui. Ne fakalea mai ʻa e ongo ʻeletā kiate au ke fai muʻa ha kiʻi ouau mavahe he pongipongi ni. ʻE fai hano lotua mavahe ʻa e faifekau, pea mo hono fāmili, koeʻuhi pē ko e kamataʻanga ʻo e ngāue ʻo e taʻu ko eni. Pea ʻoku ou ongoʻi māʻulalo ʻaupito ke u fai ha lotu mavahe ko ia. ʻOku ou fakaafe atu ai e tangataʻeiki faifekau, pea mo hono fāmili, ke mou fakamolemole ʻo meʻa mai ki muʻa ni. Pea ʻoku ou fakaafe atu e kau ʻeletā ʻa e siasi, kau ʻeletā ngāue, ke mou meʻa mai ke tau fai ha lotu mavahe maʻa e faifekau pea mo hono fāmili he pongipongi ko eni. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi he langi. Tāpuhā ho huafa. Tāpuhā ho huafa. Tāpuhā ho huafa. Ke ʻafio ki he taʻehāmai ʻo e taʻemāmani. ʻIkai puli ha meʻa ʻe taha ia ʻiate koe ʻe ʻOtua. Pea tuku pē muʻa ke fakahangatonu atu. Fakatō atu ʻo ni ʻa e fakakaukau. Ko e tangata ia ʻoku efu pē. Meʻa noa pē. Ka mahuʻinga kiate kimautolu e fakatoʻohina. ʻO fakakoloa ʻa e tamaioʻeiki ko eni ʻo e fāmili. Tuʻunga ia ʻo tautau ʻa e siasi, fāmili, he pongipongi. Ke tuku mai ha tāpuaki mavahe, ha vīsone ʻoku lahi, ha ivi ʻoku mālohi, ha poto ʻoku fakaʻotua, ke ne tataki ʻa e siasi. Fakaola siʻene ngaahi feinga, fakamonū ʻo fakatatau ki he feinga. Koeʻuhi ko e Laumālie kotoa pē te ne afea ʻa e ʻapi ko Pitu, ke ʻikai foki maha. ʻA e foki koloa ia ʻe hangē ko e foki ʻa e tangata ui kuo ne ʻā. Fiefia mo e fiefia. Tāpuekina e tangataʻeiki faifekau. Tāpuekina. ʻIo, no te tina kinautolu ʻo ʻofa. Tuku e ʻofa ko ia ke huluni atu ʻenau moʻui, taha pē ʻene fiefia, ʻa e malumalu ʻo e siasi. Tokoni mai ʻEiki, ke fai tāpuekina mo hotau ʻeletā, kāingalotu ke nau fepoupouaki ʻo ongongataha, ʻo ngāue ʻi he kaveinga folau ʻoku tuku mai ki he siasi. ʻO molemole ange maʻamautolu nounou ko eni. Mau kole ʻa e meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Ko e Sāpate ni foki ʻoku mahuʻinga, ʻoku 42 e Sāpate. ʻUluaki ko ha kaveinga folau ke mou hiki lā pea mo ia he taʻu ko eni. Pea ʻikai ngata ai, ko e Sāpate eni ʻo e ouau ʻo ʻOmohe. Pea ʻoku ou manatu au he kei siʻi, mau kei lotu mai mei Maʻufanga ki Nukuʻalofa. Ko ʻene Sāpate sākalamēniti pē, ʻoku ou langa atu hoku vaʻe, langa atu hoku nima, pea u langa nifo. Ko ʻeku ʻilo ʻe au ko e foʻi lue mai ko ē mei Maʻufanga ki Nukuʻalofa, ʻe toki ʻosi e sākalamēniti ia he laine ua mo e tolu. ʻOsi fiekaia. Kae siʻi fusi lele ʻaki pē au ʻeku faʻē. ʻOua te mou tokanga ki ai. He fakatahaʻi pē ʻetau malanga mo ʻetau sākalamēniti ʻo ʻosi pē he taimi totonu he pongipongi. Kaveinga malanga he pongipongi ni, manatu ki he kuohili, kae fakatuʻamelie ki he kahaʻu. Manatu ki he kuohili, kae fakatuʻamelie ki he kahaʻu. Remember the past, yet anticipate the future. Remember the past, yet anticipate the future. Manatu ki he kuohili, kae fakatuʻamelie ki he kahaʻu. Pea hangē ʻoku kiʻi tuʻu fehangahangai mo e lau ʻa e folofola. Kae tuku pē muʻa ke u fakavetevete atu ʻa e foʻi fakapona ʻo e pongipongi ni. Manatu ki he kuohili, kae fakatuʻamelie ki he kahaʻu. ʻA ia ʻoku huluhulu eni he talanoa ʻa e tohi ko ē ʻa Sione, vahe 13 mo e veesi 14. ʻI Sione vahe 13 ʻoku talanoa ʻa Sione ʻi he loki ko ia ʻi ʻolunga ʻi he pō Tuʻapulelulu, he hili ange ko ia e kātoanga ʻo e ʻohomohe. Pea fakatahataha mai e kau ākonga hili ko ē e kātoanga ʻo e ʻohomohe, pea nau fakahoko e ouau ʻo e fufulu vaʻe. ʻIkai foki ʻasi e lēkooti kakato ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko. ʻAsi pē hili ko ia e ouau ʻo e ʻohomohe. Ka hili ko ē e ouau ʻo e ʻohomohe, ne talaange ai ʻe Sīsū, ʻa ia ʻoku hā ia he vahe 13 veesi 33. Talaange ʻe Sīsū, "Little children, I shall be with you a little while longer. You will seek me, and as I said to the Jews, 'Where I am going, you cannot come.' So now I say to you." ʻE fānau ʻofeina, ʻe hili pē mei heni te u ʻalu, pea ko e feituʻu ko ē te u ʻalu ki ai he ʻikai ke mou aʻu moutolu ia ki ai. Pea ofoofo e kau ākonga, hili e ouau ʻo e ʻohomohe, teʻeki ai pē ke mahino ia kiate kinautolu, ʻaho ko ē kimuʻa ai, uike kimuʻa ai, ʻaho ʻe fitu kimuʻa ai, ʻikai pē ke mahino ia ki he kau ākonga ʻa e ʻuhinga ʻa e fakatalanoa ʻa Sīsū. Fānau ʻofeina, hili pē mei heni te u ʻalu ki ha feituʻu, pea ʻikai te mou haʻu moutolu ia ki ai. Hohaʻa pea puputuʻu ʻa e loto e kau ākonga. Pea ko e hā nai hono ʻuhinga, taʻu ʻe tolu mo e konga ʻene haʻu ʻo ui kimautolu ke mau muimui, mau feohi, mau vaʻinga, mau lotu, mau kai, mau ngāue, mau ʻalu, meʻa kotoa pē. Ko e ʻaho ni ʻoku ne tala mai ʻe ia ia, ko e hā? He ʻikai te mou muimui mai moutolu ʻiate au. Tau pehē pē eni. Tau pehē pē eni. Ko e birthday foki ʻoku hā he ʻaho ni. Ko e tala atu ia ke mou ʻilo. Ko e ʻuhinga pē ʻeku tala atu ko e kiʻi illustration ko ē. Tau pehē pē. Ko au ko ē ka efiafi, tamai hoa, ko e meʻaʻofa present hoa, ko hoʻo ʻā hake pē ʻo hū, ʻikai te ke toe sio mai koe kiate au. Mou pehē ko e hā e meʻa hoko kiate au? Mou pehē ko e hā e meʻa, ko e mate. Ka ʻikai pē ke u puna mei ʻolunga tō ki lalo, mahalo ko e ʻatunga atu he veʻehala. Pōpō pepe takai ho. Mahalo pē te u mei hangē ko e lau te u kiʻi meimei fakatafa. Pe hangē ko e fakakananga e mātuʻa te u meimei siasi. He fakafokifā ko e taʻu eni ʻe 20 tupu meimei 30 tupu ʻema nofo mali. Ko eni ʻoku ne tala mai, he ko e feituʻu kotoa pē ʻoku ʻalu ki ai kuo pau ke u ʻilo ki ai. Ko eni ʻoku ne tala mai ʻe ia ia. Ko ʻeku ʻā hake pē ko ē ʻapongipongi he ʻikai te u toe sio au ia ki ai. Ko e hā e faʻahinga meʻa ko ia? Pea ko e faʻahinga havala ia e fakakaukau, faʻahinga puputuʻu ia naʻe hoko ki he ʻatamai ko eni e kau ākonga. He taimi naʻe talaange ai ʻe Sīsū kiate kinautolu, fānau ʻofeina, ʻe toe siʻi pē mei heni te u ʻalu ki he feituʻu, pea ʻikai te mou muimui mai moutolu kiate au. Pea ko e ʻuhinga ia, ka ke manatuʻi faka-Tonga ange foki, ko e hili pē eni e kātoanga e ʻohomohe. Ko e kātoanga e ʻohomohe, ʻoku kātoangaʻi fakamanatua ai ʻa e pekia ʻa Sīsū Kalaisi. Fakamanatua hono sino naʻe maumau, mo hono taʻataʻa naʻe tafe, koeʻuhi pē ko koe pea mo au. Hili pē ko ia, kuo ne talaange, te u ʻalu, pea ʻikai te mou muimui mai kiate au. Pea hohaʻa puputuʻu ai e loto e kau ākonga. Pea kamata ai tō ai e ʻuluaki talaʻofa ko ena ʻa Sīsū ki he kau ākonga ʻoku hā ki he veesi 14 ʻo ne talaange, "Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go to prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, that you may be also." ʻOua naʻa mamahi homou loto, mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. He fale ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi ai e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi. Ka naʻe ʻikai pehē, kuo u tala kiate kimoutolu, te u ʻalu ʻo teuteu ha potu mo kimoutolu. Pea kapau te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi mo kimoutolu, te u toe foki mai ʻo maʻu kimoutolu kiate au. He koeʻuhi ko e potu te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. Te u ʻalu, pea kapau te u ʻalu. Sai. Hili pē eni e kātoanga e ʻohomohe, kuo talaange ʻe Sīsū, te u ʻalu. Pea kapau te u ʻalu, te u toe foki mai. Hangē ʻoku kāinga e kuohili pea mo e kahaʻu. Hangē ʻoku talaange ʻe Sīsū, mou fakamanatua ʻa e kuohili, kae fakatuʻamelie ki he hā? Ki he kahaʻu. Ko e meʻa ʻoku mālie ko ē heni ko e talaange ʻe Sīsū, "And if I go to prepare." Pea kapau te u ʻalu, ʻa ia ʻoku ʻi ai e if, ko e if ko e conditional statement. ʻA ia ʻoku ʻi ai hono makatuʻunga. Ko ʻene foki mai ʻoku fakatefito ia ʻi heʻene hā? ʻI heʻene ʻalu. Pea kapau te u ʻalu, te u foki mai. Pea ʻoku mahino ai kiate kitautolu fāmili he pongipongi ni, naʻe ʻosi ʻalu, fakamoʻoni ki ai e kau teolosia, fakamoʻoni ki ai e kau tangata lotu, fakamoʻoni ki ai e Kalisitiane kotoa pē, ʻoku ʻi langi ʻa Sīsū. ʻA ia ko e fakamahino ia naʻe ʻalu. Ka ko e hā e meʻa ʻoku kehekehe ai ia pea mo e ʻaho ni kapau ko e fakatefitoʻanga? Kapau te u ʻalu, pea kuo hoko ia. Hā e meʻa ʻoku kehe ai ʻa e ʻaho ni e fakaʻuhinga ʻo e foki mai? Makatuʻungaʻanga, fakatefitoʻanga ʻo e foki mai mei he ʻalu. Pea kapau ko e kuo hoko e ʻalu hake, kuo pau ke hoko ʻa e ʻalu hifo. ʻA ia ko hono fakamanatua, ko hono fakahoko mai kiate kitautolu. Fakamanatu e kuohili, kae fakatuʻamelie ki he kahaʻu. ʻA ia ko e felāveʻiʻanga ia ʻo e kuohili pea mo e kahaʻu. ʻOku toe hā pē foki he talanoa ʻa Paula, he taimi naʻa ne fakahoko ai e ouau ʻo e ʻohomohe, lēkooti he tohi ʻa 1 Kolinitō, vahe 11, veesi 20. ʻO ne pehē, "For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death till he comes." ʻI hoʻomou toutou fai eni, ʻi hoʻomou maʻu ʻa e mā, manatuʻi ko e talanoa ko ē ʻa Sione vahe 13 mo e 14. Ko e hili pē ia ʻa e ouau e ʻohomohe. Pea tō ai e lea ko eni ʻa Sīsū, ʻe fānau ʻofeina, hili mei heni te u ʻalu, pea ʻikai te mou muimui mai ʻiate au. Pea tō ai ʻene talaʻofa, te u ʻalu, pea te u toe foki mai. ʻA ia ko e kāinga ia ʻa e ouau e ʻohomohe, pea mo e hāʻele ʻanga ua. Hā mahino he kiʻi veesi ko eni. "For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death till he comes." ʻI hoʻomou toutou fai eni, ʻi hoʻomou maʻu ʻa e mā, toutou maʻu ʻa e mā, toutou inu e uaine, ʻoku mou fakahā ai ʻa ʻeku pekia, kae ʻoua pē kuo u toe hā? Kuo u toe foki mai. ʻA ia ko e taimi kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ai he ouau e ʻohomohe, ʻoku tau kātoangaʻi fakamanatua ai ʻa ʻene pekia mo ʻene toe foki mai. Tau kātoangaʻi fakamanatua ai ʻetau maʻu e mā, ʻa e maumau hono sino, mo e tafe hono taʻataʻa, mo ʻene toe foki mai. Fakamanatu, manatu ki he kuohili ko hono ʻuhinga ke tau manatua ʻa e pekia ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa e maumau hono sino, ʻa e tafe hono taʻataʻa, koeʻuhi pē ko koe pea mo au. Manatu ki ai, as often as you do, ʻi hoʻomou toutou fai ʻa e meʻa ko eni, manatu ki ai, kae ʻoua naʻa ngalo ʻiate koe ke ke nofo he kuohili, ka ke fakatuʻamelie ki he kahaʻu, ki he ʻaho ʻe toe foki mai ai ʻa Sīsū. Fāmili, tau moʻui kitautolu ha kuonga kehe he ʻaho ko eni. Pea ʻoku mahuʻinga ai ke tau tokanga ke fakamāʻopoʻopo hotau ngaahi funga fāmili mo e fakafoʻituitui. Mahuʻinga ke tau tokanga, he ʻoku talanoa lahi e tohi ʻa Fakahā, kuo vave pē ke toe foki mai e ʻEiki. How soon? It's up to him. Ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo ʻoku ne talamai, kuo vave ke toe foki mai e ʻEiki. Pea ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ki ai he ʻaho ni, ʻi heʻetau kau fakataha ʻi he ouau ʻo e fufulu vaʻe, ko e tokonaki ia mo e teuteu hotau laumālie ke tau tali e ouau ʻo e ʻohomohe. ʻI he fakatōkilalo ʻa e moʻui, ʻi he taimi te tau tali ai ke tau fakamanatua ʻa hono sino naʻe maumau, ʻa hono taʻataʻa naʻe tafe. ʻI he taimi tatau, ʻoua naʻa ngalo ʻiate koe ki hoʻo toutou fai eni, ke ke fakatuʻamelie ki he ʻaho ʻe toe foki mai ai e ʻEiki. Faʻa puli ʻiate kitautolu ke tau fakatuʻamelie. Tau fakamanatu pē tautolu pea ʻoku mahuʻinga pē ke tau fakamanatu. Kae ʻoua naʻa ngata ai. ʻI hoʻo toutou fai eni, ʻoua naʻa ngalo ʻiate koe ke ke fakatuʻamelie, ke ke mateuteu, ke ke maau ki he ʻaho ʻe toe foki mai ai ʻa Sīsū. Hili ko eni, ʻe fakahoko e ouau ʻo e fufulu vaʻe, pea toki fakahoko atu ʻe ʻEletā ʻa e tuʻutuʻuni ki ai. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻosi pē fufulu vaʻe pea ke vave mai kātaki. Ko e fakaafe ko eni ha taha pē. Pe ʻoku ke ongoʻi fēfē he pongipongi ni, ka ʻoku tau tui ki he open communion service, ʻatā ki ha taha pē ʻoku ne fie kau ki he ouau ʻo e fufulu vaʻe. Fakaafeʻi koe ke ke meʻa mai ki ai, hili pē ko ia pea ke fakamolemole ʻo meʻa mai ki heni, ke hoko atu ʻetau maʻu ʻa e mā pea mo e uaine ʻi he pongipongi ni. ʻĒmeni. Kole ki he ʻEletā ke ne fakamolemole ʻo fakahoko atu e fanongonongo ki he ouau ʻo e fufulu vaʻe. Mālō. Sai, mahalo ko e kakai fefine ke mou kātaki atu ki he tafaʻaki ko ē, palepale. Pea kakai tangata pē ʻi tuʻa ai. Mālō. ngata pē ʻemau manatu ko ʻemau tuʻa moʻui. Ke hoko e lakanga ko eni, fakamahino ʻa e ʻulungaanga fakaʻotua ʻo e fonua. Yes or no? Have you ever gotten your feet really dirty from playing outside and then tracked dirt in the house? Today, we're going to learn about the time that Jesus washed his disciples' feet. To us, that probably seems like a weird thing to do. But let's talk about why someone might need their feet washed. Back then, people didn't wear shoes like these. They would wear sandals. And roads weren't paved like ours are. They were dirty and dusty. And there may have been a bit of animal. People would walk a lot on these dirty, dusty roads in their sandals, and their feet would get dirty. Foot washing was definitely needed. But even though foot washing itself would not have been weird back then, the fact that Jesus was the one washing the disciples' feet was not normal. Washing feet was a pretty yucky job. If someone besides you was going to wash your feet, it was usually a servant, and not even any servant. It would be the least important servant who would get that job. It was just before the Passover feast. Jesus knew that the time had come for him to leave this world. It was time for him to go to the Father. Jesus knew that he was going to go to the cross very soon. Jesus and his disciples were having a very special meal together. We call it the Last Supper because it was the last meal they had together before Jesus went to the cross. During this meal, Jesus got up, took off his robe, and wrapped a towel around his waist. He then poured water into a large bowl. Jesus began to wash and dry his disciples' feet. What would you be thinking if you had dirty, stinky, nasty feet and Jesus knelt down? fai uike, kau tīkoni, ngāue fai uike, kamata ko e feʻiloaki ʻo lilo ko e houa ki he feʻiloaki. Ko e tau nima. ʻOtua Māfimafi, mo Tamai ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, taimi ʻo mau laumālie, mau ʻilo fakapapau, ko e sīpinga totonu ena ke tānaki. Lau mau ngaahi tāpuaki he mau malanga, ke mau fakatokangaʻi mau kiʻi fakamolemoleʻaki, hangē ko e fakamolemole. Tāpuekina mai toenga e lakanga ʻo e ʻohomohe, ko e ʻAfiona, ʻia Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. Ko e pē Tōʻita, kamata atu ia mai he, muimui atu ke ʻafa ka mo, tuʻu maʻu ko e vai, Pataloni ka ko kino mai ʻa e pehē ni. Muimui atu ʻafa ka mo. Pea ʻo tīkoni on duty. Paula, alo. God bless, brother. Voilà. Tala. Mālō mo. Like 7, 8 years. Naʻe ʻikai ke tau ʻi ai. Ka ʻoku ʻi ai hotau loto mo hotau ʻatamai. Fakaʻuta atu ki he pō Tuʻapulelulu kaupōuri, fakatahataha mai ai ʻa Sīsū mo e kau ākonga he loki ʻolunga, fakahoko ai e ouau. Tokolahi e kau ākonga naʻa nau taʻemahino. Tālafili e fakakaukau mo veiveiua, ʻikai ke mahino. Ka naʻe feinga Sīsū ke fakamahino, ʻi hoʻomou toutou fai eni maʻu pē, heʻikai ngalo ai. Heʻikai ngalo ai ʻa e feilaulau naʻa ku fai. Fakaʻamu pē ke tau hiva mai, tangutu pē kupu ʻuluaki ʻo e 25 himi, ka tau toki hoko atu. Mālō. Moʻoni fau pē lau ʻa e himi. Siʻi sino ʻo Sīsū ne tautau he ʻakau. Tafe mo e fauniteni, matavai ʻo e moʻui. Pekia he ʻakau te u vikiviki ai. Maʻu ai ʻa e mālōlō ʻe hoku laumālie. Fakaafeʻi e tātaki ke ne fai e lotu mavahe. Tāpuekina e mā, ko e taipe ʻo e sino naʻe maumau, koeʻuhi pē ko koe pea mo au. Te mau tūʻulutui ʻi muʻa ni ke tau fai haʻatau lotu. ʻE ʻOtua ko homau Tamai Fakataʻengata ʻAfiona, ʻi he pongipongi ni ʻoku mau ongoʻi mafasia moʻoni. Koeʻuhi ko e taʻetaau, taʻefeʻunga ʻemau moʻui. Pongipongi ni ʻoku mau ʻamanaki ke toʻo e mā ʻo kai, fakataipe ia ho sino māʻoniʻoni naʻa ke pekia ʻi he kolosi koeʻuhi ko ʻemau ngaahi angahala. Tamai, ʻoku mau tuku atu ki he ʻAfiona ʻa e fakafoʻou ʻo e kovinānite ʻoku mau fai he ʻaho ko eni. Tuku ke mau kai e mā, ko e fakataipe ia e sino māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ke lava ke tuku ia ʻi muʻa, hoko ko e kāpasa folau heʻemau moʻui, ke ʻoua naʻa mau toe fai angahala, ka mau muimui faitotonu ki he ngāue naʻa ke tā sīpinga. Kole kiate koe ke fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē. ʻI he huafa ho ʻAlo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kupu hono ua, fakamolemole, ʻo e fika 25. Hiva mai kupu hono ua, fakamolemole. Ko e mā ko eni, ʻoku ʻikai fai mana ia. Ko e mā ko eni, ʻoku ʻikai ke maʻu ha ivi mo ha mālohi ai. Ko e taipe pē ʻo e sino ʻo Sīsū. Ka ʻi he taimi ʻoku ke manatua ai ʻa e sino naʻe maumau mo e taʻataʻa naʻe tafe, ʻoku ke hanga ʻo fakahounga ʻi hoʻo moʻui ʻa e feilaulau laulōtaha ʻa e ʻEiki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku toutou fakahoko ai, ke fakamanatua ʻa e taipe ʻo e sino ʻo Sīsū Kalaisi. Pea pehē ʻe Sīsū, ʻi he hili hono pakipaki, fai ʻa e lotu mo e fakafetaʻi, pea ne talaange, mou maʻu eni, ko e taipe ia ʻo hoku sino naʻe maumau, ko e ʻuhinga pē ko koe pea mo au. Ke tau maʻu. faingamālie ko eni ʻoku ou fakaafeʻi ai ʻa e ʻEletā ke ne fai muʻa ha lotu mavahe, ʻo ne tāpuekina ʻa e uaine ko e taipe ʻo e taʻataʻa. Te mau tūʻulutui pē ʻi muʻa ni kae fakahoko e lotu. Mālō. Tamai ʻaloʻofa, ko hoʻo ʻofa ē naʻa ke hifo ai, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻo angahala, naʻa ke māʻoniʻoni pē ʻi he meʻa kotoa pē. Ka ko hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu e faʻahinga ʻo e tangata ko e angahala, naʻa ke hifo mai ai ʻo pekia ʻi he kolosi, ʻo tutuki, pea hokataoa ho vakavaka, tafe mei ai e taʻataʻa maʻongoʻonga, ko e ʻuhinga ka lava ke mau maʻu ʻa e moʻui ʻe Tamai. Ko ʻemau kole ia Tamai, ka mau ka maʻu ʻa e uaine ʻoku fakafofonga ʻaki e taʻataʻa maʻongoʻonga naʻe tafe mei he funga kolosi. Tuku ke hoko ia ʻo ne fakafoʻou e halanga toto homau sino fakamatelie, ke ne tekeʻi atu ʻa e halanga toto ʻoku mahamahaki ʻi homau sino. Kae tuku ke fakafoʻou ʻe he uaine ʻo e pongipongi ko eni, ke mau maʻu ha moʻui lelei ke fakahoko ʻaki ʻa e ngaahi fatongia ʻi he 2025 Tamai. Tokoni mai pea tau kau mo koe ʻi he toenga polokalama ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku mau kole e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Faingamālie ko eni tau hiva mai pē kupu hono tolu mo e kupu hono fā, fakamolemole. Himi fika 25. maʻu e mā, fai ʻa e lotu, naʻe tāpuakiʻi e uaine. Pea tō ai e folofola ko ena ʻa Sīsū. Mou inu eni, ko e taipe eni ʻo hoku taʻataʻa ʻe tafe maʻa kimoutolu. Pea tafe e sino ʻo Sīsū. Ka ʻoku hoko ia ko e fakamanatua kiate kitautolu he ʻaho ni. Koeʻuhi pē ko koe pea mo au. Pea ne talaange leva, mou maʻu ē. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu ke mou maʻu ʻa e uaine ko eni ko e taipe ia ʻo e taʻataʻa ʻo Sīsū. ʻĒmeni. ʻoku kau fakataha pea mo e talaloto. Fai pōpoaki he pongipongi ko eni. ʻEiki, ʻoku ou hao pē ʻi hoʻo ʻofa. He naʻa ku mei tō mei ho ngaahi talaʻofa. Koeʻuhi pē ko ʻeku tokanga ki he ngaahi meʻa manako. Pea puli ai siʻo fofonga ʻofa. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku hounga, pea ʻoku hounga, pea ʻoku hounga ʻa e feilaulau naʻa ke fakahoko he kolosi. ʻI he faingamālie ko eni ʻikai te u fakalōloa. Ka ʻoku ou fie fakaafeʻi pē ha taha ʻi he malumalu e fale ko eni, naʻa kuo tongia hono loto ʻa e fuʻu ngāue kāfakafa, hono tauhi mai ʻe he ʻEiki ʻene moʻui ʻo ne aʻusia ʻa e taʻu foʻou ko eni. Kiʻi miniti pē tolu pe ua, fai pē haʻo kiʻi vahevahe fakamālō ki he ʻEiki ʻi he tauhi kuo ne fai. ʻIkai te u fakalōloa. Kapau pē ʻoku ʻi ai ha taha he ʻaho ni, fakaafeʻi mai, fakaafeʻi koe ke ke meʻa mai ki muʻa ni. Toko taha pē pe toko ua. Mālō Fele. Fakamālō ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻene tauhi ʻoku fai ki heʻeku moʻui. Aʻusia e taʻu ko eni. ʻI he pō māvae taʻu, naʻe fifili ʻeku fakakaukau pe te u lakasi koā, pe te u laka ʻi he faʻahitaʻu ʻe 25. Ka ʻi he fakaʻohovale kiate au, tūʻuta moʻui ki he 2025, ko hoku ʻaho fāʻeleʻi ia. ʻUluaki ʻaho Sānuali. ʻIa ʻoku ou lau koloa. Talaʻehai ʻi he tauhi ʻe tolu. Hangē ko e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. Naʻe ʻofa maʻataʻatā pē ʻOtua ia ki he faʻahinga tangata. Pea u lave monū ai. Fakamālō. Ko e taulamaha ʻa e ʻEiki fai ki heʻeku moʻui, ke u toe kau he fonongaʻanga ko ē. Faʻahitaʻu ko ē. Ko e ua, fakamālō ki he siasi, pehē ʻa e faifekau mālōlō, faifekau lolotonga, pehē foki ʻa Loni. ʻI he ngaahi lelei kuo fafanga ʻaki, fanga sipi ʻo e siasi, pea ʻoku mau lau tāpuaki ai ʻi he pongipongi ko eni. Kole fakamolemole atu ki he siasi, ʻi ha laka ʻe hala, ko ha tōʻonga fāmili matatuʻa ʻi hoʻo vakai, tuku ke hūfanga atu ʻia Sīsū Kalaisi he pongipongi ko eni. Tāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua. Mālō. Mālō, Fele. Toko taha fakaʻosi pē. Toe ʻi ai nai ha taha fakaʻosi? Mālō. Kole pē ke u kau fakataha atu ʻi he fakamālō, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he tauhi ne fai mai moʻui, aʻusia mai e ʻaho ko eni. Kiate au ʻoku ou tui ko e ʻaho ko e hisitōlia eni ki he moʻui. Ko e taʻu lahi, ko e ʻeva he ngaahi mālie ʻo e māmani ko eni, ʻikai ha ʻamanaki. ʻE au he tuʻunga. ʻO lava tuʻu atu mei muʻa. ʻE ui ai fakamālō he siasi, faifekau, pehē ki he siasi. ʻI he lotu mo e tokoni mou fai, aʻusia fāmili. Pea ʻoku ou fie fakamoʻoni atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ko ha toe loi nofo ki he ʻEiki. Pea te nofo ki he ʻEiki. Tāpuakiʻi kita ʻe he ʻEiki. Pea ʻoku ou fie fakamoʻoni kiate kimoutolu kāinga. Neongo ʻoku ʻikai ha taha ʻe haohaoa, ka tuku ke tau Taimi kotoa pē ʻoku tau fai e ngāue ʻa e ʻEiki pea tau fai hotau lelei taha. Ka ko e fakaʻamu ʻi he taʻu ko eni, tuku ke hoko e ngāue ʻoku tau fai, ko e taʻu eni ke tau ngāue fakataha, tau toe vāofi ange. Tuku e ʻEiki ke ne fakamuʻomuʻa ʻiate kitautolu. Ko e fakamolemole atu kimoutolu, kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi tō fatongia ʻe taʻefeʻunga, kole pē ke mou fakamolemoleʻi. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, pea pehē ki he kau ʻaʻahi kotoa. ʻĒmeni. Fakaafeʻi e kau hiva, fakamolemole ke mou ʻomai e hiva fakaʻosi, pea te u fakaafeʻi kimoutolu ke mou meʻa ki ʻolunga ke fakaʻosi. tāpuakiʻi kimoutolu ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Ke malama mai nāunau e fofonga ʻo Sihova ʻo ʻoatu ʻene nonga mo ʻene. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke nofo loto ia mo e kāingalotu ʻo Pituila ʻi hono hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tau tātānoa loto kae tau lunch. ʻO mai. Pau ke mo tiko ni sia mo tamo. Ko e mo ai, ko ia. ʻO ia. Ako mo ki tiko ni na pati. ʻO ia. Mai ke tau lau te loto ni no ko. Hai Sena Vivi. Mālō Sena Vivi.